Statue allégorique dans le goût de la Renaissance. Ernest Christophe statuaire. Contemplons ce trésor de grâce florentine dans l'ondulation de ce corps musculeux. L'élégance et la force, abondant, sueur divine. Cette femme, morceau vraiment miraculeux, divinement robuste, adorablement mince, est faite pour trôner sur des lits somptueux et charmer les loisirs d'un pontife ou d'un prince. Aussi voit ce souris, fin et voluptueux, à la fatuité promène son extase. Ce long regard sournois, longoureux et moqueur. Ce visage, minard, tout encadré de gaz, dont chaque trait nous dit avec un air vainqueur. La volupté m'appelle et l'amour me couronne. À cet être doué de tant de majesté. Quoi quel charme, excitant, la gentillesse donne. Approchons et tournons autour de sa beauté. Ô blasphème de l'or, ô surprise fatale. La femme au corps divin, promettant le bonheur. Par le haut se termine en monstre bicéphale. Mais non, ce n'est qu'un masque, un décor suborneur. Visage éclairé d'une exquise grimace. Et regarde, voici crispé atrocement la véritable tête et la sincère face. Renversée à l'abri de la face qui ment. Pauvre et grande beauté, ce magnifique fleuve. De tes pleurs aboutit dans mon cœur soucieux. Ton mensonge m'enivre et mon âme s'abreuve. Au flot que la douleur fait jaillir de tes yeux. Mais pourquoi pleure-t-elle? Elle, beauté parfaite, qui mettrait à ses pieds le genre humain vaincu. Quel mal mystérieux ronge son flanc d'athlète. Elle pleure, insensée, parce qu'elle a vécu, parce qu'elle vit. Mais ce qu'elle déplore surtout, c'est qu'il la fait gémir jusqu'aux genoux. C'est que demain, hélas, il faudra vivre encore. Demain, après-demain et toujours, comme nous. Dans le lit plein, ton corps se simplifie. Texte liquide, univers de liqueur, liant des flots qui sont autant de corps. Entier, complet de la nuque au talon. Grappe sans peau, grappe mère en travail. Grappe servile et luisante de sang. Entre les seins, les cuisses et les fesses. Que j'entends dans l'ombre et creusant la chaleur. Lèvres étendues à l'horizon du lit. Dans une éponge pour happer la nuit. Et sans sommeil pour imiter la mort. Happer la femme, monstre de sagesse. Captiver l'homme à force de patience. Pousser la femme pour éteindre l'homme. Tout contrefait afin de tout réduire. Autant rêver d'être seul et aveugle. Le nez de cœur quand mon front douloureux. L'après-midi, nous attendions le forage. Éclatait lorsque la nuit tombait. Et les abeilles saccageaient la ruche. Puis de nos mains tremblantes, maladroits, nous allumions par habitude un feu. La nuit tournait autour de sa prunelle. Et nous disions je t'aime pour y voir. Le temps comblé, la langue au tiers parfum, me retenait au bord de chaque bouche, comme un mourant au bord de son salut. Jouir n'était plus enlacé. Le sol montait, un corps bien terre à terre. L'ordre gagnait et le désir pesait. Blanche maîtresse n'aimait plus le vent. Par la faute d'un corps sourd, par la faute d'un corps mort, d'un corps injuste et dément. J'ai cru pouvoir briser la profondeur de l'immensité. Par mon chagrin tout nu, sans contact, sans écho. Je me suis étendu dans ma prison aux portes vierges, comme un mort raisonnable qui a su mourir. Mon corps non couronné, sinon de son néant. Je me suis étendu sur les vagues absurdes, du poison absorbé par amour de la cendre. La solitude m'a semblé plus vive que le sang. Je voulais désunir la vie, je voulais partager la mort avec la mort. Rendre mon cours au vide et le vide à vie. Tout effacé, qu'il n'y ait rien, ni vitre, ni buée. Ni rien devant, ni rien derrière, entier. J'avais éliminé le glaçon des mains jointes. J'avais éliminé l'hivernale ossature, du vous qui s'annule. Tu es venu, le feu s'est alors ranimé. L'ombre a cédé, le froid d'en bas s'est étoilé. La terre s'est recouverte de ta chair claire et je me suis senti léger. Tu es venu, la solitude était vaincue. J'avais un guide sur la terre, je savais me diriger. Je me savais démesurer. J'avançais, je gagnais de l'espace et du temps. J'allais vers toi, j'allais sans fin vers la lumière. La vie avait un corps, l'espoir tendait sa voile. Le sommeil ruisselait de rêves et la nuit promettait à l'aurore de regards confiants. Les rayons de tes bras entrouvaient le brouillard. La bouche était mouillée des premières rosées. Le repos ébloui remplaçait la fatigue. J'adorais l'amour comme mes premiers jours. Les champs sont labourés, les usines rayonnent. Le blé fait son nid dans une houle énorme. La moisson, la vendange ont des témoins sans nom. Rien n'est simple ni singulier. La mer est dans les yeux du ciel ou de la nuit. La forêt de nos arbres, la sécurité. Les murs des maisons ont une peau commune. Et les routes toujours se croisent. Les hommes sont faits pour s'entendre, pour se comprendre, pour s'aimer. Et des enfants qui deviendront pères des hommes ont des enfants sans feu ni lieu. Inventeront les hommes. Et la nature est leur patrie, celle de tous les hommes, celle de tous les temps, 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 celle de tous les temps.